Tong. Deh, naik kan jotono no. Tong ring terus. Tini bubagrani ono mairo sopaika. Tini bunga samani sariya sopaika belai ke hambai bubagrano. Jeng government ikun maya tini bubagra tei simano jeng bubagrano belai ke hambai ro. Tini bukhabai hambai ro kai belai ke tong thojaka. Hai, ani bu mungkin Jeremy Molsom, sini bubagra, sini raja bubagra no belai no hambai sano, rang momen khas pungwa tini san mani, tini sari go sok kaga belai no hambai sano, government nilai kono help maya, sini Tripura government nilai kono help maya, amano sini bubagra no simino thank you sanka sungno joto no hambai sano bubagra no hambai bubagra hambai joto no